Maman, maman, j'entends le bruit de la mer dans le coquillage. Waouh! On s'est tous fait cette petite réflexion étant petit, on prend un petit coquillage sur la plage, on le met à côté de l'oreille et bam, on entend les vagues. Eh bien désolé de vous casser le mythe, mais non, c'est pas les vagues qu'on entend, mais bien ce qui se passe à l'intérieur de notre tête. Quand le coquillage est placé sur l'oreille, il vient nous enfermer un petit peu du bruit extérieur, et en plus de ça, il agit comme une caisse de résonance pour tous les bruits qui se trouvent à l'intérieur du coquillage. Ce que vous entendez, c'est tout simplement le sang qui navigue à l'intérieur de vos vaisseaux sanguins présents dans votre tête.